tau masa. Apa engka mopa pakkutanana? Makkedasi iyaro kalloloe ronna, "Ma huwal iman?" Aga yaseng teppe? Makkedai, "Muateppe ri Puang Allah Ta'ala, muateppe ri malaeka'na, kitta'na, esso ri monri, kemudian kada dan kadar." Enneng, iyanatu yaseng rukun iman. Jadi sisala to, iyako selleng pangkaukeng, iyako teppe ati. Jadi de nulle hitu teppe'na tauwe, aja ta makurang teppe iye, de nawedding. Iyaki makkedai malemma sellengenna, nasaba magai massempajammo de bina puasa. Okko mitu monro. Jadi iyako selleng bisa kita lihat karena pangkaukeng. Apa engka meto tau, Pak, tapi iyaro na sellengnge ta bage-bage. Megani rupanna, engka yaseng selleng munafi. Engka to yaseng selleng pase, engka to yaseng selleng musyrik. Massempajang magala metolo massanro. Ndo? Jadi maddupa-dupani iyaro, tapi sellengnge. Jadi iyako teppe depa ni bicara koro nappa sellengeng. To? Jadi, iyako sellenni tauwe, meloni getteng lokko tau mateppe'e. Pak, iya wita tau mateppe'e mega, khusus mettoi. Ya ayyuhalladzina amanu. Tapi iya ronna ro puasae tau mateppe mi yolli jamai. Sempajangnge laowe mabbere jama ko masigi tau mateppe topa tu. Man amana billahi. Itu kan makiro. Bettuanna, engka metto tingkatanna. Cuman engka naparellu, engka tau makkeda, "Iya bali bolaku passempajang, tapi maceko-ceko." Gitu. Passempajang. Jadi, iyaronna salain itu, tania tau mateppe tu, to sellemmi. Sellemmi. Kadangkala engka tau liwe' lempuna tapi de' nassempajang. Iya ko mattello i manu' to ko kampung manu'na nabawangi, kadang engka tello manu'mu, he, lempu paga. Itu. Iya ko engka napau kanja paga, maka lempu je, de' nami mala gaganna te, tapi de' nassempajang. De' napaddupa, de' najami syariat, tapi iya ko ati kanja paga, maka tau makkero, makkeda gurutta to pase. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Nacecca ladde Puang Allah Ta'ala tau pase'e. Berarti namo makanja atinna te ko de' nassempajang nacecca tu Puang Allah Ta'ala. Pekko tosi ko massempajang napabballeang, tau munafi asenna. Kenro tosi monro, iya wana naraka yonroi taroi. Nacecca tu Puang Allah Ta'ala. Iya makkeda kega nape cocok. Tau massempajangnge napakanjaki atinna. Ri salatikum, aja mututui sempajammu narekko de' mubaca iye. Nabitta makkeda napodangngi Muaz. Jadi engka tau tu makkeda, "Fil alamina innaka hamidun majid," nappa nabaca. De' namungkin majjekko ajo-ajona siddie agaga narekko mallempu'i aslinna. Itu penting. Tapi ini agak berat. Artinya, iya ko to mancaji guru, niga malengi hidayah tauwe untuk mappahang? Itu Allah. Niga malengi hidayah jamae untuk pahangi siddie ceramah? Itu ja Allah juga. Niga bukarengi atinna te untuk mappahang juga adalah Allah. Niga malengi hidayah tauwe untuk mamalkang yasengnge agama, itu juga Allah. Jadi aga tugasna paccaramae? Hanya binasrin ilmin, menyampaikan ilmu. Jadi iyana purana mappallebbangeng, cukup engkau doakan kepada Allah, illau doangeng bawanni lokko Puang Allah Ta'ala, naiyale hidayah iyatu tauwe. Selesai tugasmu. Maka mengajar dan doa adalah dua hal yang sangat penting. Iyanatu ampai makkeda gurutta, usaha dan ikhtiar beserta doa itu penting dalam agama. Iya ko iya napahatte, dega guru paccecereng. Nah, kan kadangkala tu mace, nah, nappa banta, nah, nappa bodona. Akkasi aga ni poda demo pa napahangi, nisseng manenni sibanna alena de nissengngi. Ini jadi masalah. Makanya, magi de na ikhlas, nasaba melo iko maccai muridna. Itulah yang dilakukan para ulama sehingga sabar membimbing murid-muridnya. Itulah yang dilakukan seorang dai, iya tonaro napigau nabitta, iya ko de ulle pakainga iyaro anakna pamatu. Itu yang dilakukan Nabi. Tapi berkat kesabarannya Nabitta, nawedding maccio tau ki lalenna agamana. Ini juga yang dilakukan sebenarnya tim Armada Safari. Berkat kesabarannya, pannennungengngi agagae, nassabari orang selalu ikut. Jadi, iyatu sitongenna, Pak, ko engka aga-aga yurus, ada yang dilaksanakan cukup. Pakanjaki bawanni atie, nappa kita berserah diri kepada Allah. Iyamitu, nasaba usaha itu nita Puang Allah Ta'ala. Nah, magi lo bahas iye, karena ada dua hal yang sangat penting dalam kehidupan. Iyaro penting ko kehidupatta, isappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Sitongenna je, magi nisappa iya dua passalengnge, pammase siba syafaat, nasaba katu mettama suruga. Yakinga yang ke hadir okkoe, datang ke masjid ini, maccio massafari, tiada lain kecuali mengharapkan surga Allah. Na iyaro surugae dua lalenna nassabari naweddingi lolongang, pammase siba syafaat. Iyaro dua ero. Makanya, makkedaka onna, iyako pammase nasubbu Puang Allah Ta'ala, de napitang. Makkeda alena pangulutta Khalifah Umar ibn Khattab, nasubbui anna sewa-sewa Puang Allah Ta'ala. Di antaranya adalah nasubbui Puang Allah Ta'ala pammasena ku ilalenna ketaatanna hambana. Jaji aja tacapai. Iyako loki massafari mako Pak Bu, passedekkata 1000 rupiah, 2000 rupiah, wedding jaji tu namasei Puang Allah Ta'ala. Aja takkeda iyaro tukang parkir saliweng, iyaro tau mappakewe lampu-lampu mengatur jalannya kendaraan, aja takkeda biasa-biasa jamanna, aja kamma iyaro namasei Puang Allah Ta'ala. Kita tidak tahu. Nasaba nasubbui Puang Allah Ta'ala pammasena. Iyanatu ampai de gaga aga-aga wedding iya capa ku ilalenna agama, sekecil apapun. Bahkan makkeda gurutta, menyelamatkan semut. Ipassalama'mi bere-berewe ko makkedai matei matu ko lettu okko ipalessei. Itu boleh diberikan hidayah oleh Allah. Kan ka kaumna Bani Israel to, marepa tangkalinga ko engka paccarama, makkeda engka makkunrai WTS, asu madekkami napinu nijami tama suruga. Itu kaum Bani Israel. Kenapa? Nasaba okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala. Jaji aja tacapai siddi aga-aga, aja takkeda paggalunga iya, pappulu-pulu ma, passeri-seri ma, aja tacapai iyaro. Boleh jadi imam yang tidak diberikan hidayah, tapi pappel-pel masigi yaleng hidayah karena keikhlasannya dia bekerja. Ya. Nasaba magai, semakin tinggi ibadah, semakin rawan untuk riya dan kemusyrikan. Ibadah haji besar dananya, tapi kemungkinannya untuk riya besar. Iya, kemungkinannya. Kecuali hati yang betul-betul diberikan hidayah oleh Allah. Saya pribadi belum bisa mengendalikan segala sesuatu dalam kehidupan. Depa nirulle, Pak Bu. Makanya sering Nabi mengatakan, "Ya Mu'adz, usika ya Mu'adz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Nabitta makkeda, "Wahai Mu'adz, saya berwasiat kepadamu, aja mututui sampajammu narekko de mubacai, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Allahumma a'inni ala dzikrika, eh Puang, tabantuka kasi untuk simata pakessingi paringerrakku lokko ridi, Puang. Wa syukrika, tabantu tokka, Puang, untuk simata pakanjaki, mancaji ata syukur lokko ridi, Puang. Wa husnil ibadatika, tabantu tokka, Puang, untuk mancaji ata simata padecengi pakkasiwiakku lokko ridi dan ibadah yang terbaik kepadamu. Saba kadangkala ko to massempajang, Pak Bu, nappa maneng itu muba masalah. Magaje nangka nappa maneng ngerang goncing motoro iya lupa iye ko to massempajang. To, kadangkala muncul ini. Tapi kecuali orang yang dijaga oleh Allah. Nasaba itu sempajangnya saya diberitahu dalam ko kajian ulama sufi, salat itu ada empat. Ada as-salatu anil ghaflah, as-salati anil yaqdhah, as-salati anil hudur, as-salati anil ghaidhah. Eppa. Biasa engka tau makkeda, "Dia wisseng je bali bolaku passempajang, magi je na mapaccicira ladde." Passempajang matu, tapi maje na paccicireng. Magi je rajin moje mita massempajang. Magi je pe nako mabbalui na maderri makalasi. Na passempajang. Na makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Dije na majasi, Pak, tu teko massempajangi. Maje pe nangka majasi, Pak. Mega sisala bali bolana, magala mappangewang. Rajin lo mabbere jama, rajin lo massempajang. De wakkeda rajin lo massafari, tapi insya Allah passafari de to nakoro. Insya Allah. Rajin beribadah, tapi maje pe na tuli makalele ammoke dona. Makanya salat itu ada empat. Ada salat anil yaqdah. Salat anil ghaidah. Iya ko iya dua sempajangnge de memetto narubai pangkaukeng majae. Hanya dua salat yang bisa merubah perbuatan buruk itu. Hanya as-salati anil hudur dan as-salati anil ghaidah. Dua mi. Engka tau massempajang mappammulai katabbere, lettu mabbere selleng mannawa-nawa mi matteru, de naringerrang. Salat itulah yang tidak merubah perbuatan buruk. Makanya Nabi mengatakan, "Lam yastad hudat," de nawedding yaseng te mateppa, narekko makkasiwiangngi, na de nabarubah, barega beribadai, massempajangngi, na de nabarubah pangkaukeng majana, maka orang itu tidak dianggap salat sesungguhnya. Nabitta makkada. Jadi, makie, kesimpulannya ya gaga. Iya nengka tita tau makalelleang kedona, napassempajang, de nasala sempajanna, paringerranna mi kurang. Surah Al-Mulk itu, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ahsanu amala menurut ba'dal mufassirin, para mufassir itu yasengnge ahsanu amala dua. Issengngi ilmunna, yang kedua ikhlas. Yasengngi isseng ilmunna, isseng hukumna. Engka to massempajang, Pak, Bu, kekhusyukanna mi nautamakan, de nautamakan hukum-hukumna, de to nassa. Apa iya hukumme mabbicara sah atau tidak? Ya ko gerakanna, hukum-hukum yang membatalkan kaidah-kaidahnya itu bicara sah atau tidak. Sedangkan keikhlasan itu berbicara tentang yang tersembunyi. Betul? Jadi iya ko makkedaki ikhlas gero te massempajang, de riserekeng. Puang Allah Ta'ala mi sibawa tanna missengngi. Tapi iya ko makkedaki de nasa sempajanna magai, de napaja massemmeng. Allahu Akbar. Betul kan? Nah, kadangkala dalam fikih itu sebenarnya tidak boleh. Enggak? Apalagi ko tuli makkakkanni, tuli meccani magani, itu kan sebenarnya membatalkan dalam kaidah fikih. Iya, diasengnge makanja, ahsanu amala, jaji sah dalam kaidah hukum dan hatinya juga ikhlas dalam menjalankan. Nappa yaseng ahsanu amala. Jadi dua kategorina. Jadi aja takkada, engka tau kan karena belajar tasawuf ya, yang penting pakanjaki paringerrana, de nalaksanakan gerakannya, tidak bisa. Itu tidak bisa. Jadi ya ko engka tau lari ke syariat murni, yang penting makanjai gerakanna, dega paringerranna, de to nabarubah sipa'na, Pak. Iya tu agamae ta matingka. Engka yaseng selleng, engka yaseng mukmin, engka yaseng ihsan. Iya ko haddesa'na de na Pangulutta Khalifah Umar, makkeda engka nangka to tudang sibawa Nabitta, natakko engka kallolo mabbaju pute, maka bolong ulu'na, maka pute taunna, tappa mubba bawang, pak dega mite kada kenrui pole. Mattangangi situdang-tudangeng Nabitta, nangka tau tappettama sipattumpu uttu Nabitta, magi nangka tau makko kaleleanna. Langsung bammi tudang okko olona Nabitta sipattumpu uttu, nappa napatadang lima ataunna okko poppanna Nabitta. Iyanaro menurut ulama sufi itu mentransfer ilmu. Tapi bagi syariat tidak. Jadi makkeda napatadang lima ataunna okko limanna Nabitta, nappa makkutana, "Ma huwal Islam?" Wahai Rasulullah, aga yaseng selleng? Makkeda Nabitta, yasengnge selleng, massahada, massempajang, mappasu sekke, mappuasa, menre Makkah ko mampui. Iyanaro yaseng selleng. Jaji yasengnge selleng pangkaukeng. Nappai sellengnge. Do, jaji ko engka tau, apa engka mopa pakkutanana? Makkedasi iyaro kalloloe rona, "Ma huwal iman?" Aga yaseng teppe? Makkedai muateppe ri Puang Allah Ta'ala, muateppe ri malaika'na, kitta'na, esso ri monri, kemudian qada dan qadar. Enneng, iyanatu yaseng rukun iman. Jadi sisala to, iya ko selleng pangkaukeng, iya ko teppe ati. Jadi de nulle hitu teppena tauwe, aja tak makurang teppe iye, de nawedding. Iya ki makkedai malemma sellengenna, nasaba magai massempajammo de mina puasa. Okko mitu monro. Jadi iya ko sellengeng bisa kita lihat karena pangkaukeng. Apa engka meto tau, Pak, tapi iyaro na sellengnge tak bage-bage. Mega ni rupanna, engka ni yaseng selleng munafik. Engka tu yaseng selleng pase, engka tu yaseng selleng musyrik. Massempajang magala metolo massanro. Ndo? Jadi maddupa-dupani iyaro, tapi sellengnge. Jadi iya ko teppe de pani bicara koro nappa sellengeng. To? Jadi, iya ko sellenni tauwe, meloni getteng lokko tau mateppe'e. Pa iya wita tau mateppe'e mega, khusus mettoi. Ya ayyuhalladzina amanu. Tapi iya ronna ro puasae tau mateppe' mi yolli jamai. Sempajangnge laowe mabbere jama ko masigi tau mateppe' topa tu. Man amana billahi. Itu kan makiro. Bettuanna, engka metto tingkatanna. Cuman, engka naparellu. Engka tau makkeda, "Iya bali bolaku passempajang, tapi maceko-ceko." Gitu. Passempajang. Jadi, iya ronna salain itu, tania tau mateppe' tu, to sellemmi. Sellemmi. Kadangkala engka tau liwe' lempuna tapi de' nassempajang. Iya ko mattello i manu to ko kampung manu'na nabawangi, kadang engka tello manu'mu, he. Lempu paga. Itu. Iya ko engka napau kanja paga, maka lempu je. De' nami male gaganna te, tapi de' nassempajang. De' napaddupa. De' najami syariat, tapi iya ko ati kanja paga, maka tau makkero, makkeda gurutta to pase. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Nacecca ladde Puang Allah Ta'ala tau pase'e. Berarti namo makanja atinna te ko de' nassempajang nacecca tu Puang Allah Ta'ala. Pekko tosi ko massempajang napabelleang, tau munafi asenna. Kenro tosi monro, iya wana naraka yonroi taroi. Nacecca to Puang Allah Ta'ala. Iya makkeda kega nape cocok. Tau massempajangnge napakanjaki atinna. Iyaro, iyanaro melo icapai. Itulah insan kamil. No? Tapi marejjing. No, marejjing. Kecuali orang yang diberikan hidayah. Iyanatu ampai Pak Bu sering saya sampaikan, loki massafari makkoe, maccaramai tauwe, mabbere sellengi protokolle, engkaki 200, 300 hadere. Biasa kami nama tanre 100 tau baliwi. To? Kenapa? Yang kalinga, irissa jawabanna, irissa ngappalanna, irissa hukumna, engkai tudang, lala mata mitai, tapi dia tu mabbere selleng. Kenapa? Karena Allah tidak memberikan hidayah untuk menjawab salam. Itu sebenarnya sederhana, no? Jadi, yasengnge hidayah tillaui. Makanya, illau dongi lao ri Puang Allah Ta'ala. Setiap waktu kita diberikan hidayah oleh Allah. Gangka tette siaga ro, Pak, Bu? Ya? Oh iya. Taparingerangi muka. Madari itu wallupai. Kemudian, iyaronna sellengnge, makanya, saya kemarin itu sebenarnya berat menyampaikan satu hal, dan saya lihat sudah ada rekamannya itu, saya agak berat, tapi mau tidak mau saya harus sampaikan. Makkada, iyaro idi sellengnge, kadangkala kasi tomatoatta masih banyak percaya kepada lontara. Melo inno galungnge, melo i mappabbotting, iya maneng mopa ro napake. Siaga ompona ulengnge, de' to kena bilang, cappu rabai, mappugi kemisi, atau? Iya mopa ro napake. Yang bahaya kalau passafari pake iya. Makanya, jamaah sekalian, saya juga pribadi, saya pernah belajar okko gurutta dan saya dikasih makkedana, istikharah itu ada dua. Ya, ko engka gaga melo ipigau, lakukan istikharah. Itu ada dua, ada namanya istikharah bis shalah, ada istikharah bil Quran. Itu ada dua. Kadangkala yang sering kita lakukan adalah istikharah bis shalah. Atau massempajang sunnah istikharah. No, dua rakang. Tapi ada kekurangannya bagi saya pribadi, tapi kita jamaah mungkin tidak. Saya pribadi kalau sholat sunnah istikharah, petunjuk itu agak lama. Biasa sedding, metta nappa engka keyakinan makkeda iyana gaje e, cocok ni gaje e. Kemudian yang kedua, kadang saya bingung, agaro tanra-tanrana. Ini kadangkala. Jadi, ko engka gaga melo ijama, purani ijama dua rakang, depa gaga sedding, ijama si dua rakang, depa gaga dijama, dikerjakan sampai berapa rakaat. Nanti betul-betul hati yakin, baru kita lakukan. Kalau waktunya lama, makanja. Kalau sholat, istikharah. Tapi kalau mepet, itu jadi masalah. Nah, kadangkala ulama itu menggunakan istikharah bil Quran. Caranya, ya, ko engka gaga meta tentukan, sebelum kita menentukan, ambil air wudu, napaki mala korang, kemudian, baca ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin, Al-Fatihah, nappa lokko indo'ta Fatihah ciceng, nappa lokko ambo'ta, kemudian buka Al-Quran secara acak. Sembarang saja, buka bagian tengah-tengah, kemudian sebelah kanan hitung, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Pas baris ketujuh itu kita baca. Ya, ko iyaro ayat e membicarakan tentang neraka atau siksaan atau keburukan, hentikan. Tapi kapan dia membicarakan tentang surga dan kebaikan, lanjutkan itu. Itu istikharah bil Quran, itu istikharah jalan pintas yang dilakukan para ulama. Dan itu ya nanu gurutta Senor. Itulah yang dilakukan Muaz bin Jabal wettunna mate Nabitta. Itu yang dilakukan di Yaman. Makanya istikharah bil Quran itu sebenarnya, meloki mappabotting, engka to lettuki anakta, kan mawatang. Meki massempajang metta. Untuk diterima atau tidak, lakukan dulu istikharah bil Quran. Meki maling yaseng anakta, lakukan istikharah bil Quran. Iyatu napigau tau panritae, narekko loki bolana, biasana nipodang makkeda, engka anureta mi upassikola, millau tulunga, tadoa-doangiwi. Biasa tu makkeda niga asenna. Nakkutana jo asenna makkeda iye, makkeda meko pancaji agai, meloka ko mancaji akko iye. Kada gurutta cuku jolo, cinampa, kemudian makkeda, tolai asenna. Kalau ulama langitan itu ganti namanya. Kenapa? Dia sudah istikharakan tapi de nasicocok. Makanya dia ganti nama. Magai, napala korangnge. Napala korangnge, jaji makkapejja bammi na langsung bammi dia tembus batin, kemudian dia hitung ayat sekian, kemudian dia baca, oh makanja, iyanatu aseng mupakeangngi. Makanya kadang-kadang, baik mega tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, banyak sekali orang yang diganti namanya itu. Termasuk anak angkatnya itu yang di Pinrang, itu diganti namanya. Itu Abdul Hamid, diganti namanya. Magai, nasaba memang ulama tahu itu. Jadi makanya biasa gurutta makkeda kongka meko malengngi aseng anakmu, pilih dulu tiga sampai empat nama, kemudian kau istikharakan mana yang terbaik, itu yang kau ambil. Nah, itu. Yo pidi makkeda kega aseng mabello. Ada itu kada sigaru-garu, engka sabbara, engka sangara, iyana makanja. Itu kadangkala ke makanja na paulille, padahal sebenarnya nama itu juga butuh diistikharakan. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir, itu berkaitan tentang pemmase. Yang kedua, syafaat. Iya ko syafaat, Pak Bu, manessa. Engka jancina Nabitta. Siapa yang membaca, menjawab azan, nigi-nigi bali bangnge, kemudian dia membaca doa sesudah azan, pasti dia akan mendapatkan syafaatku. Itu jancina Nabitta. Itu pasti ada. Jadi, ya ko bangngi tauwe, tabaliwi. Kati sama namoto, ya miko makkeda hayya 'alas shalah na berubah. La haula wala quwata illa billah. Hayya 'alal falah itu juga. Pas selesai, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah ila akhiri. Engka tu male innaka la tukhliful mi'ad. Ada juga yang tidak baca innaka la tukhliful mi'ad. Memang saya lihat ada dua hadisnya. Idi mani bawang, meki sempurnakan doanya, silahkan. Tidak disempurnakan, itu pun juga sudah dibenarkan ulama. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko tau panrita mo mappangewang sisala pendapat, onro ko mangkalingai. Aja muadde, apa anu cocok maneng mo tu nappangewangi. Toli bawanni mualai ciddi muangga e matedde sibawa cocok, aja muakkeda iya magampang. Tapi iya ko engka tau pangonro bola ronda mappangewang, salai bawanni. Aja monro. Pa iya ko monro ko ganna ko tellu pusa tu. Makkitu. Jadi ko tau panrita mo mappangewang, angkalingai. Nasaba masing-masing ada dalilnya. Hanya mungkin karena perbedaan faham. Jadi makkiro. Jadi engka tu tau mappangewang de wedding yonroi, wedding toling, engka tu tau mappangewang de na wedding. Apa de tu ga purana ko pakkandami mappangewang. To? Jadi itu yang kecuali orang yang paham agama. Makkiro. Yang kedua, terakhir Quran Suratut Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Makkeda Nabitta, nigi-nigi bacai akkapitu ko subui, akkapitu ko mangaribiwi, de nakennai musibah tiba-tiba iyatu tauwe. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja iyatu tauwe. Yang ketiga, dia tidak akan mati. Anja, Pak, de tu mate-mate. No? Iya. Memang, Pak, dalam tafsir As-Sawi itu, tafsir kecil itu, yang kecil, tafsir As-Sawi, di situ saya dapatkan di syarahnya ada hadis Nabi mengatakan, siapa yang mengamalkan ini sebagai wirid, tujuh kali di waktu subuh, tujuh kali di waktu maghrib, maka dia tidak akan mati kalau dia sudah membacanya. Tapi kalau dia akan mati pada hari itu, Allah membuat dia lupa membacanya. Napatakkalupai Puang Allah Ta'ala. Kemudian Nabi mengatakan, "Nanti di padang mahsyar saya akan datang menjemputnya dan memberikan syafaatku kepadanya, dan dia akan minum di telagaku sepuasnya." Itu syafaat. Makanya tapalai, Pak, Bu, iyaro. Dua ayat terakhir Quran Surat At-Taubah. No? Itu maponco'mu, itu laqad ja'akum. Itu sangat bagus. Itu naamalka gurutta Syekh Mahfud Termas, salah seorang waliullah yang masuk dalam 97 wali. Dia urutan 70 lebih itu. Syekh Mahfud Termas, orang Jawa, kelebihannya dia diangkat sebagai waliullah, masuk dalam daftar wali seluruh dunia, karena dia bisa menghatamkan Al-Quran 30 juz hanya 1 jam. Itu kehebatan beliau. Itu atwalul waqti namanya dalam tasawuf. Sijammi napatemmai Korangnge 30 geso'na. Makkeda pekko carana, itu makamnya waliullah, bukan makam seperti kita syariat. Itu makam wali. Karena dia dites di Mekah, karena dia menjadi guru hafiz Quran di Masjidil Haram. Itu Syekh Mahfud Termas. Okki Mekah mappagguru mengaji, tapi okki Jawa monro. Iyanna wenni Juma laoni Mekah. Pura mappagguru ko Mekah, rewe pi melao Jawa. Nah, itu makam wali. Ndak bisa kita kalau makam syariat. Memang ada orang yang bisa seperti itu, Pak, Bu. Itu karena disingkatkan oleh Allah. Magina atwalul waqti ka yuji. Saya lihat dalam sejarahnya itu, dalam bukunya itu, aga sejarahna, la yuji ko Mekah. Makkeda te magi nengka tau pole Jawa, orang Indonesia bisa mengajar di sini. Apa kehebatannya? Kemudian orang mengatakan dia punya karamah. Dia bisa khatam Quran 30 juz hanya 1 jam. Dia diuji oleh orang yang penghafalnya hebat. Hafalanna makanja, iyaro mujiwi. Nalengi sarubang, natongkokangi ulunna, namappatumpu uttu. Mappammulai selesai sholat maghrib, dia sholat sunat dua rakaat, kemudian baca laqad ja'akum itu tujuh kali, kemudian mappatumpu uttu nappa nabaca. Mulai Al-Fatihah, Alif Lam Mim, sampai Qul a'udzu birabbin nas. Pas lettu Qul a'udzu birabbin nas, naleggai sarubangnge, itu langsung azan Isya. Itu hanya 1 jam. Itu kehebatannya. Makanya, itu urusan Allah dengan hambanya. Dena cocok ko meki male, nasaba ada hal-hal yang memang tidak, ya, Pak, ya, ko makam wali itu, Pak, Bu, dena sembarang. Itu adabnya luar biasa. Makanya, makkeda gurutta, iya nengka tau mammiccu mopa mangolo ko Ka'bae, itu belum pada makam waliullah dan mahabbah. Itu belum bisa. Makanya wali Allah itu tidak berani meludah menghadap ke Baitullah. Buang air kecil, buang air besar saja di WC masjid itu tidak berani. Karena dia menganggap ini masih lokasi rumah Allah. Dia tidak berani itu. Makanya, dek tu aja mau takori di toh. Dengan makkeda kami, wah, wah, apa ga? Ada makamnya, ada makamnya. Kalau kita bisa berproses ke sana itu luar biasa. Sholatnya, apanya dia sudah pelihara. Memang sholat bukan mengharapkan surga. Ya, ko massempajang, makkeda nigi-nigi massempajang macinna suruga, musyrik itu. Dia kafir. Siapa yang sholat dan mencintai, mengharapkan surga, maka dia kafir. Dan siapa yang sholat karena takut sama neraka, maka dia kafir. Dan siapa yang sholat karena cinta kepada hurin in, kepada bidadari, maka dia kafir. Itu waliullah. Bukan makam kita, itu waliullah. Magai, surga dan neraka itu bukan khalik, bukan Allah, karena dia makhluk. Tuh, suruga, tania Puang, makhluk miro. Neraka itu makhluk, bukan Allah. Siapa yang sholat mengharapkan makhluk, berarti bukan Allah yang diharapkan. Tuh. Makanya, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Bukan lil jannah atau linnar, bukan. Lillahi rabbil alamin. Makanya ulama sufi tidak mempermasalahkan antara surga dan neraka. Yang dia cari adalah cintanya Allah. Yang penting dia cinta kepadaku. Iya, ko engka lakkai makkeda, "De' to permasalahkan iya nasu-nasunna baineku, mapejje togi, makku togi, maga togi. Yang penting napuji mokka baineku," berarti itulah suami yang mahabbah kepada istrinya. Iya, ko engka lakkai, laipalennakang nasu bale na mabbau sellang, Makkutopa liwa topi paina makere-kere na gappong. Bai, depa bodona mannasu. Ah, inilah tanda suami yang tidak cinta kepada istrinya, hanya cinta kepada masakannya. Toh, sama orang yang sholat cinta kepada surga dan takut kepada neraka. Makkiro. Tapahani kira-kira toh? Nah, alhamdulillah. Pak, de kamma tapahangi makkeda wae engkana ustaz makkeda de na cocok neraka gitu. De na cocok to massempajang. Tidak, ada makamnya itu, Pak Bu, ada tingkatannya. Pada je ko engka ana gurutta to isuro. So, wah, mattarima gaji ki uleng-uleng. Yang pai rajingi, tapi iya tau make tu, Pak, maderri iya ko engkai bosna, de na rajing. Tapi iya ko de gagai bosna, ko engkai bosna rajing, tapi iya ko de gagai bosna de na rajing, makkali cubu-cubu. Kenapa? Karena dia hanya butuh gaji dan juga takut dipecat. Napuji ga bosna to makkero, de. Tapi ko engka to, mama jama, ai de, aja mo mpagaji ka. Melo pacak ka de nanci masalah. De napagaji ka de upermasalahkan. Yang penting napuji ka ero kasi punggawaku. Agi-agi ya ujama, yang penting napuji mokka. Dan itulah orang yang dicintai oleh bosnya. Makanya orang yang dicintai oleh Allah adalah tidak mengharapkan sesuatu kecuali cintanya Allah. Itulah yaseng mahabbah. Yaseng icede to. Tapi de nasala ko massempajang ya makkeda, suruga isappa itu sudah termasuk kategori bagi hukum syariat. Jadi cuma upodammi makkoe nasaba saya yakin yang tim safari ini kan setiap minggu. Makanja ko menre-enre isedde ero, anu tak to ada usaha. Magi napoji tello umrah nasaba pura yaccurita makkeda makkoa kanja'na makkoa anunna e. Uya kokoro makkoa, wai tuli melo lo. Iya ko de nengka ni accurita, de nengka ni pitang, dia tidak akan rindu ke sana. Artinya, agama di sisi yang paling tinggi, tingkat mahabbah, mesti yacceritangi jolo. Ko depa ni dapi iyaro, walaupun saya belum sampai ke situ. Yacceritangi jolo, magai, supaya nanti ada keinginan sampai di sana. Ento, iya ko de tulle makkeda depa ulle perangi aro ko mangessu bolo ka maderri mopa mongolo ko Ka'bah, cukup buang air besar, buang air kecil, jangan menghadap ke Baitullah. Iya ko puraki majjenne, massempajang mangaribi to tudang-tudang, puraki mabbelle, aja natapake massempajang issa. Itu tingkatan-tingkatan yang bisa kita lakukan. Ndo? Pak, eko purani mabbelle, macarepani jenne, nasa pattasopu e. To, Pak, dena tu namapaccing, elo namo jenne pemeng. Paccingi pemeng alemu. Ah, itu. Jadi makam-makam seperti itu yang ada prosesnya. Jadi, ya, tapi insya Allah setiap tahun nih safaritta jokka ada jamaahnya ini yang luar biasa. Saya tandai mukanya. Engka dua tiga orang di sini yang selalu ikut, alhamdulillah. Tapi maki, makkedai Syekh Ali Ahmad Al-Jaisi dalam kitab Tuhfatul Khawas, ini dalam kitab Tuhfatul Khawas, yasengnge musyrik, iya ko engka tau beribadah, litasdikun, iyaro ipangkaukenna untuk mendapatkan mal. Yang kedua, kedudukan. Yang ketiga, kemuliaan. Wah, iya bahaya. Tuh, barakna. Contohnya tuh untuk mendapatkan harta, kemudahan harta. Makkedai napodangi. Nak, engka di male lo melliang basso, koro pabbelu basso, podangi makkeda Pak Ustaz massuro basso. Magi nakkeda Pak Ustaz. Made nateppu asenna pribadi. Makkeda Pak Kiai minta dibelikan basso. Podangi pabbelu basso e, makkeda Ustaz e suroka. Kenapa? Iya ko deni pasempoi itambai nyonyang. Toh? Artinya apa? Menggunakan pangkat kedudukannya untuk litahsili malin, mendapatkan harta. Dan itu termasuk musyrik. Dalam kitab Tuhfatul Hawas itu. Jadi makanya aja lalo makkeda, "Wai, kebetulan podangi makkeda anggota safari ka." Iya ko lai mabbalanca, melli lipa, "Wai, anggota safari ya." Supaya ipasempoi, jangan masukkan jabatan itu, kekhususan itu untuk litahsili malin, mendapatkan harta. Mudah-mudahan karena Allah meridhoi kita, orang sayang sama kita sehingga itu Allah berikan kemudahan di dunia. Tapi aja nero tujuatta. Toh? Iya ko pole iyaro de namarigaga, tapi jangan sampai iya tu mancaji tujuan. Jaji di passapari, jangan gunakan kedudukan itu untuk litahsili malin atau kedudukan atau dimuliakan, tidak usah. Makanya ini yang terakhir, tidak sempurna imannya seseorang, de nasukku teppe'na siddie tau, narekko de napappada-padai ko napolewi eppa passaleng. Hah? Pada-pada pi e. De nasukku teppe'na te. Iya ko iya eppae nulle pappada-padai, berarti sukkuni teppe'na tu te. Nomoro siddi, sama ketika dia ditolak dan dia diterima. Apa pada-pada? Itarimai paddoangenna sibawa itolai paddoangenna sama. Tidak ada bedanya. Kada ko millau mangillau doang te nitarima paddoangenna. Wah, alhamdulillah. Sisenna millau doang de nitarima. Magaji Puang ya kasiaga nak mangillau doang de mupaha. Itu tidak sempurna imannya. Kenapa? Karena dia tidak samakan antara penolakan dan penerimaan. Padahal Allah yang lebih tahu tentang diri kita. Makanya, istirahatkan dirimu dari mengatur. Itu naseng Imam Al-Ghazali. Sibawa Syekh Ibnu Athaillah. Makkeda, "Istirahatkan dirimu mengatur." Pappisauni alemu mengatur, pesangi Puang Allah Ta'ala matoroko. Ko tulle iya makanja ladde, Pak, Bu. Iya natama wettue taroni natoroki Puang Allah Ta'ala, tami wettue. Jokkaki sia lo masigi. To? Cappuni wettunna. Nadapi ko makkiro, biarkan Allah yang mengatur. Nasaba pede mengatoroki, pede jauh dari sasaran. Kan makkiro. Pas biarkan Allah yang mengatur kita. Nadapi wettu sempajangnge, silahkan lakukan cepat. Nadapi engka aga-aga, tapi kau jangan nasaba magi, ya ku idi maddeke maderri sama dengan nasalah. Magi pattimbang-timbangnge na maderri nakurangi timbanganna, nasaba alena maddekeng. Bukan Allah yang dipercaya menghitung. Iya, padangkangnge. Deje na marigaga takurangi 5 kilo, 10 kilo. Yang penting tapodangi punnana galung. Apa memang pasusakka. Mega ladde kan natarima, mega kan naduppa, tapi cedde mi taroki. Berarti ada sesuatu yang tidak disakati. Nah, iya ko paggalung de napasusakka, hati-hati ki. Iya ko purani lau Baznas, tapatama ko pemerintah sakka, de tapatama ko purani lau, engka tu nautusu Puang Allah Ta'ala passinga, sakka, balao. Itu. Iya na balao pole cappu tu. Kan makkiro, makanya itu zakat. Apalagi mappanengi tau itu. Hati-hati ki di. Pak, mega tau, Pak, ya ko mattaneng, "Ya Allah, Puang, jagai kasi aseku, Puang, passalama i, Puang." Wah, tuli Puangmu. Sisenna naduppa nasa, wah, sianu duppa. Aga wedding yelli. Nallupai sakkana. Itu kadangkala. Karena memang kadang, makanya maderri ka ya makkeda, Pak, Bu. Saya tidak bisa jelaskan yang empat hal ini karena waktu, Pak, Bu. Saya hanya sampaikan begini. Kega ilebbireng narekko nakennai musibah atau susah, naiya ko nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala. Kega talebbireng? Lebbirengngi nyamengnge. Berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Mesika tanaiki. Kega maderri makanja sempajangnge sibawa paddoangengnge sibawa sikkiri'e, yako nakennai musibah sibawa ko napoleki dalle. Maderri ko nakennai musibah, kanja pasempajangnge. Artinya apa? Allah menginginkan kita kembali kepadanya dalam kondisi apapun. Kamakkiro. Makanya engka tau yale susah, yale masalah, tapi itu menjadi hidayah. Magai? Karena dari situ dia menghadap kepada Allah. Sering sekali kita lupa kepada Allah narekko nalengi dalle. Iya ko to mappabbotting, tellu wettu sempajang de nijama. To? Itu sering sekali to? Sering sekali. Apalagi ibu-ibu kasi tomatoakku kadangkala, tapi de na to nako ko pasapari, insyaallah de. Majjenne memang nappa lo ma make up. Makanja sempajanna tepat waktu, insyaallah. Itu penting kita doakan. Saya tutup dengan satu harapan, engka pesanna Nabitta lokko appona Husain. Napodangi Imam Ali, "Beritahu kepada anak-anakmu, beritahu kepada cucuku. Janganlah ia tidur sebelum membaca, 'Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atika.'" Jadi, iyaro anak-anakta, Pak, Bu, tabacang, tasuro baca iyaro ko memang matinro, supaya dia tidak mudah terkena pengaruh yang jelek. De na mudah terombang-ambing hatinya dalam kemaksiatan. Iya ko ciaki ko nakennai pengaruh lingkungan wija-wijatta, ciaki ko nakennai pengaruh maja, suruh baca itu sebelum tidur, karena itu wasiat Nabi. "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atika." Yang kedua walengngi to, yang kedua na ya muqallib, alasannya, yang kedua adalah Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatik. La tada'anna fi kulli duburi salatikum. Aja mututui sempajammu narekko de mubaca iye. Nabitta makkeda napodangngi Muaz. Jadi engka tau tu makkeda, "Fil alamina innaka hamidun majid," nappa nabaca, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika." Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi dia baca pada saat selesai fil alamina innaka hamidun majid. Itu Imam Al-Jusuri dalam kitabnya. Tapi engka to tau purapi mabbere selleng nappa nabaca. Nasaba jangan engkau mengakhiri salatmu. Kenri cappa'na sampajangnge, bere sellengnge. Jadi sebelum salam, baca. Nah, itu pendapatnya ulama. Engka to makkeda tidak, sebelum meninggalkan tempat, sesudah salam, baca itu. Jadi di mani bawa, kenri melo tataro to, yang penting tabacai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.